Sampai talalok ibu jo apak mandanga pangajian Pak Datuak tu. Oh. Ha, jadi, alah talalok lah abih mi yang anu baterai. Tu lalok mi lah tu. Salam persaudaraan tanpa batas, dengan semangat silaturahmi dari Dabroyo Hendra. Sebelum menyaksikan konten dokumentasi virtual kampung, silakan sahabat Dabroyo Hendra klik tombol subscribe yang tertera di bawah layar ini. Bagi orang Islam atau orang Minang yang tinggal di kota-kota di seluruh dunia ini, yang gemar mendengar lirik, itu sudah melihat itu semua. Tadi siang orang menelepon saya dari Los Angeles. Ndak Lubuak Aluang lah. Lubuak Aluang tu Los Angeles itu, LA. Tapi siapa dia? Orang Minang yang tinggal di Amerika. Kini ambo batamu jo urang kampuang ambo. Samo-samo kito di Kecamatan Baso. Ambo Nagari Tabek Panjang, bapak-bapak, ibu-ibu yang hadir, kecek anak ambo tadi, dilapeh undangan, nan jauah surek talayang, nan ampia panggilan tibo. Kanagarian Padang Taro dan Kanagarian Simaraso. Manunjuak ma nan dari Simaraso. Masuak sarugo sado. Sambuah. Sambuah. Dari Padang Taro. Mancuang. Baruah, Talang Mandi, Titi, ado ndak? Ya kan? Masuak sarugo kito sado. Kalau makan buliah babaso, tapi masuak sarugo jan babaso. Ya kan? Saya doakan semuanya masuk surga. Ya, nonton sado no. Nan dihormati niniak mamak kami. Nah, ini nonton sado. Nan baurek limbago matan, babatang cakam ka bumi, badahan cupak jo gantang, Rarantau kan, kan? Barantiang barih balabeh, badaun rimbun jo adaik, Di situ live streaming. Babuah kato nan bana. Ibu datang. Tapi ke kos. Sapangatahuan ambo, Pak, kito urang ciek-ciek, yo. Kok ado bantu, kan? Kok salah, kok sapo. Baurek limbago matan. Jadi, urang nan ka jadi datuak tu, urang punyo urek tunggang. Ado, itulah agamo. Jadi, kalau ado datuak nan tak kenal, mancuang tu nanti je. Lah jadi datuak, tapi tak salah. Ya kan? Lah. Sadangkan datuak-datuak tu dulu di Bukik Marapalam Lintau nan disabuik Puncak Bato, manduduakan di sinan adaik basandi sarak, sarak basandi kitabullah. Kabek ndak ka diungkai lai tu. Tali ndak ka diputuih. Seperti itu sumpah satia urang Minang sampai hari ini. Apo lai sudah ndak sambayang, pakoa lo. Itu katuak-katuak namonyo. Iya kan? Sudah ndak sambayang, padu ayam lo. Jadi, sesuai realita. Sesuai jo realita. Babatang cakam ka tanah, badahan cupak jo gantang. Kaum muslimin, para jemaah yang terhormat, mudah-mudahan baliau niniak mamak kito ndak ado nan tak sumbayang. Makin banyak sampai. Amin. Pesan dakwah. Ya. Pesan dakwah lah. Kemudian nan kito hormati alim ulama, nan basuluah tarang di dunia, bendangnyo sampai ka akhirat. Kok duduak bacamin kitab, tagaknyo rintang jo pitua. Tahu di halal dengan haram, sarato sah dengan batal. Aia janiah tapian suci, minuman anak di nagari, tampek batanyo dek urang banyak. Itulah alim. Itu pakaian nonton. Sudah tu nan tak kalah, nan paliang banyak kehormatan awak ko, ka bundo kanduang. Jadi presiden awak, bundo kanduang nan lahia awak. Jadi wali nagari, bundo kanduang nan lahia awak. Jadi camaik, bundo kanduang nan lahia awak. Maka tubuh kita ini pernah 9 bulan 10 hari dalam paruik bundo kanduang kito masiang-masiang. Ado nan jadi ustaz, ado nan jadi ulama, ado nan jadi guru, ado nan jadi pagawai. Itu dilahirkan dek bundo kanduang. Itu mako namonyo bundo kanduang. Aratinyo bundo nan manganduang. Kiro-kiro bundo ka manganduang tu sakik atau sanang? Tapi indak ado salah tu lah. Itu mangko mik tu ditambah je lai. Kalau mau manuk kariak, ya indak masuak je. Tapi kalau nak basangkuikan di siko, bisa. Jadi alat apo tu, sound system tu sangat manunjang. Nah, ibu lamo nan ibu ari, panitia apo nan salah? Ambo kalau manatap ka sinan tu, bapak tu, Ustaz tu induak-induak tu nyo. Alah, pe lidah ambo dari situ. Nah, kau pakai ko, ibu. Dia taranga, ibu. Kalau indak dia taranga, tu talingo nan dituriak. Penonton, ah. Lai taranga, Bu? Lai taranga, Bu? Lai taranga, Bu? Alhamdulillah. Bana ndak sampai dakwah tu. Bana taranga. Kalau di baso ndak ado urang nyebut, tu baso Padang. Kalau di baso ndak tangaran. Siko ah? Tangaran. Iyo, tangaran. Nan kito muliakan dan kito hormati. Mudah-mudahan sehat sajo baliau, bundo kanduang. Di ma bundo kanduang tu tingga? Di rumah si Jangkor Gadiang nan salanja kudo balari, sakuek kuaran tabang, sapakiak budak manangih. Tiang panjang si Rajo Dendo, tiang pendek si Rajo Bunsu, pasak ketek paminggan labiah, pasak gadang turang-manurang, lantai timbago aso-aso, palupuah kawek dirantang. Dah tu, dulu urang lantai keramik sajo, Pak. Palupuah tu. Rumah tu pakai rasuak, pakai palancah. Iya kan? Pasak palancah jo rasuak tu kayu. Kalau ari gampo nyo fleksibel. Ndak ado rumah gadang bagonjong nan runtuah di gampo. Runtuahnyo dimakan usia lah lapuak samo jo ibu-ibu nan lah gaek, bamuko lah cataruang bawo. Iya kan? Saketek ari lai mati. Tamasuak apo? Jangguik lah putiah sarupo perak, tandonyo ustaz alah tuo, amal saliah kito pabanyak, buliah nanti masuak sarugo. Amin. Ya Rabbal Alamin. Dampa-dampa labah manyirap, dapuanyo si Ambang Puruak, biliaknyo si Puti Bunsu. Jikok turun ka halaman, halaman carano basa, batu tapaan kanso balariak. Ndak ado nan tahu nan mudo kini tu. A nan batu tapaan. Kini lah tembok sajo. Iya kan? Nan bacipuak si Batuang Tungga, pananjua si Talang Kuniang, anak janjang jilikuran, induak janjang perak baelo, anaknyo ameh balanja. Sitindiah tupai bagaluik, bandua salek kuciang malakok, gonjongnyo rabuang mambacuik, atoknyo saga mangulampai. Antiang-antiang dilangkap buruang, jambua-jambua diisap kumbang, kato kumbang pidato bungo, kato buruang pidato buah. Ah, di ma ibu-ibu tu tingga, bundo kanduang? Di anjuang. Sumarak Anjuang Paranginan. Manganyo sinan, mananun, manjaik. Jadi, jan nampak suruah jo bundo kanduang tu ka sawah. Ndak karajo inyo tu. Ibu awak, batanun lah nyo. Kalau ibu-ibu ko disuruah ka sawah, dibalian badak Avon, kakinyo basisiak. Bu, kecek ka suami ibu, dek uda sanak ka sawah. Baru tu, labah tu, Pak. Apak kan cari labah inggok. Apak tanyo apak ka labah inggok tu. Ado ndak nan inggok di sarang tu nan jantan ndak? Nan jantan tu mancari bahan makanan. Jadi madu. Nan batino di sarang tu sajo. Diak siko salah batalua, banyak-banyak batalua, yo buliah kambang anak awak. Bialah uda miang mancari makan. Tu bawa kampuah tu manokok batu. Malah. Dulu mau nikah, yo nak mambao, bawa ka padang, yo nak ka sawah, yo. Masuk anak tu. Ka Madinah, ka payuang panji ka sarugo, ndak tangguang-tangguang, Pak. Ambang puruak aluang bunian, urang nan duduak jo sukatan, panyayang jo pakir miskin, paibo jo anak dagang. Pandai balina dengan sampik, tahu batinggang dengan tidak. Dek santiang bundo kanduang batinggang, satitiak santan di kuali, masak kalio sikua kabau, harum satahun pajalanan. Cubo jan dicari-cari bundo kanduang, Bapak. Satitiak santan di kuali, masak inyo kalio sikua kabau. Sagantang bareh di tanak, kanyang lah urang sapadang taroknyo. Kok tamakan diraso nasi, 3 tahun tainda litak, kalau tacubo jo raso gulai, limo musim taraso jo lamak. Atu bundo kanduang. Iyo kan? Nyo elok yo. Kalau jahek lah bundo kanduang, wah, nyo agiah kopi tu, bawa mancik lah jahek. Tapi bundo kanduang ko ibo jo suaminyo. Iyo, Bu? Iyo. Oh, bansaik suaminyo, nyo ibo jo. Ah, cek suaminyo, "Diak, ambo kan mambawa oto." Kan nan biru-biru tu oto Padang Tarok Bukittinggi, yo. Sangkek covid tadanga di ambo sopir tu maota-ota. Nan paliang banyak panumpang oto ko kan anak sakolah. Anak sakolah kutiko covid lah tu. Apo curitonyo? Iyo kan? Deh, ambo 30 ribu dapek pitih tadi, lua bali minyak. Pambali rokok ndak ado. Ah, tibo di rumah, nyo mangalai, "Diak, maafkan uda, yo ndak ado panumpang. 30 ribu dapek pitihnyo, Diak." Nyo uruik-uruik, pagi sampai sore tiada, walaupun asa nan sangat kering ijek. Ambo sayang jo uda. Sanang ndak ati suami itu? Atu nan pandai bundo kanduang. Kalau nan mantiak bacilek di babi, atu bundo bunduang. Kalau kurang aja tu, bundo tumbuang. Jadi bundo kanduang tu karajonyo sudah manyanangkan hati suami, manyanangkan hati urang banyak, mandidik anak-anaknyo di rumah. Dan itulah yang berkesan sampai sekarang, walaupun anaknya sudah tua. Ambo mangaji, alif duo di ateh, an, alif duo di bawah, in, alif duo di dapan, un, an, in, un. Apa nan samo yo, apa di jalan tu? Sia nan manunjuak itu? Anu ka surau. Siapa? Ibu saya. Ambo babiai. Itu saja. Nan jaleh, nan maaja awak bacaan-bacaan yang masih ingat kita sudah tua ini, ibu dan ayah kita. Luar biasa. Lah rapek ambo karajo di Indaruang, lah jadi ustad ambo. Ya kan, pai ngaji ka Masjid Raya. Pagi-pagi hari Sabtu tu ambo singgah di tabik baso. Tibo di laman, ambo kubua. Baru tu rumah nak pakai bel. Ya kan? Atau urang Minang dulu kanai rumah di sana tu kubua. Ya kan? Antah Sumanto jo Adiak bagaduah di rumah awak, jan rumah kanai. Tu namonyo bujang harus tahu tu. Kini dia lah pakai bel, bunyian bel dulu. Ya kan? Rumah awak tu pakai bel ni. Wa ardi, iyo dia anak muda. Ambo singkok sakali tu, di baso tuduang aia, nan mano nan banyingkok samba tu, padahal samba nan di toko, itu tuduang aia. Ado tu pangai bada bajari, jo lobak singgalang, bacampua jo kacang pala. Sudah tu goreng daging babaluik nasi. Atau ado lo tahu ipiak jo goreng dadar, parendo tapi samo jo makan di Labuan Ruih, wak, ado rumah makan, ciek. Banyak urang makan di rumah makan buruak tu, tapi urang makan banyak. Atau ado tahu parendo. Makan lah. Tapi sajak Biai ndak ado lai. Rumah bagonjong lah babaliak sunyi, paku ransam tumbuah di ateh. Aia kolam hijau balumut, murai nan indak bahijau lai, janjang rabah pintu basah. Nan caliak rumah gadang batutuik-tutuik tu, walaupun awak kaum muslimin ndak ado kakurangan, tapi taganang-ganang aia batu. Jadi, bagi kamanakan ambo, nan masih iduik urang tuo, sakali sajumaik caliak dulu. Ado laki-laki tu nan urang sumando bisa buka. Kalau sumando niniak amak tu, ka kunci nan arek, ka puro nan taguah, ka pauni biliak nan dalam. Kok elok Sipaiknyo mamparsatukan urang di rumahnyo. Kalau urang sumando kacang miang tu, nyo pacah urang tu sanak. Ado urang tahu macam tu? Kalau ado, ubahlah parangai awak, ngaji. Jadi, urang sumando niniak mamak, pai ambo mangaji ka Gunuang Rame, ka Maek, ado tambahnyo ciek lai, Buya. Urang sumando masuak lukah. Nan masuak lukah kan masuak. Kalau itu licin lah. Tapi kalau masuak lukah, bisa tu lah. Ado urang nan jadi urang masuak lukah. Sajak babini, lo di rumah bini, lo selek. Indak ado cari urang gaek, tapi bini. Ambo jawab jo kecek ko lai, "Pak Ustaz, ambo lai bakirim pitih pai ka rumah urang gaek, ndak ado doh." Ado pantunnyo di urang gaek, "Angku kapalo mandi angin, maracak kudo ka galanggang. Bukan ko anai arok dek pakirim, nak mancaliak muko ang ati mangko sanang." Jadi, tagahnyo laki ka rumah bini tu, ndak? Kamu ni adalah laki mancaliak bini. Itu yang urang tahu. Iko mancuang namonyo. Cubo lai ambo sampaian tinggi-tinggi. Ibu-ibu, ambo nak salat Isya siko lo, ambo ka mangaji, ka mancuang. Masuak YouTube tu lah, mancuang. Mancuang, maksudnyo tadi direkam, tenang. Alhamdulillah, malam kini kito ndak lopek doh. Iya kan, malam kini hari ndak ujan. Iya kan? Jadi tasagok nak ambo hari. Kalau ujan, hari urang ndak sarami ko tu. Sadang konser tu nyo tingga urang hari ujan, apolai pangajian. Tapi sehat ibu-ibu, bapak. Sia lah ya. Pemuda tu lah ya. Pemuda tu sia? Parik paga di dalam kampuang, pamaga koto nagari. Tu agak-agak itu muda yo. Indak narkoba kalian tu. Ndak minuman kareh tu. Parik paga tu ah, ka manjago kampuang awak, kalau ado dicurigai urang ganjia-ganjia tu, ka mambawa narkoba, ah, itu nu ka kito tangkok. Kalau ka polisi sajo disarah, Pak, sabagai polisi tu memang kayak itu. Maka si Sambo, si Kapolda awak tu datang kau. Alah, samo nasib Sambo ni. Di mana turun citra polisi tu ni. Paga makan tilam. Iya kan? Nah, jan ditiru dek awak itu, nan mudo-mudo. Parik paga di dalam kampuang, pamaga koto jo nagari, pambangkik batang tarandam, pakuih malu di kaniang, panjawek kato tangah medan, panyambuik tamu tangah rumah. Itu nan bujang. Nan gadih, bungo satangkai di alaman, pamenan ayah jo bundonyo, ubek jariah palarai damam, sidingin tampa di kapalo. Sasuai sajo fungsinyo. Iya kan? Kutiko anak ka lahia dulu nak, kami mandoa kasadonyo. Doa dianta aia mato, lalu mambubuang masuak ambun, tabang manyisiak-nyisiak awan, lapeh ka langik tujuah tingkek, tibo di aras kabasaran. Di sinan gantiang putuih, biang batapuak pintak, buliah kandak balaku, ananda lahia ka dunia ko. Kutiko ketek kami aja mandi, lagak gadang diaja makan, dimandikan sumbang jo galang, sarato cincin ganto malampih, dari kaciak sampai lah gadang, sampai manjadi anak gadih. Iyo tu. Cubo ulang. Iyo tu, sudah lah, cubo. Ya kan? Siang disuruahnyo sikola, malam diajanyo mangaji, anak gadih masak pangaja, bak baniah satangkai padi. Guno sangkandi diladangkan, ka ganti baladang lado, guno anak gadih digadangkan, ka ganti amai kok tu. Kalau jadi fungsinyo tu anak gadih. Jadi kalian ndak raun-raun ka galau disuruahnyo. Ndak raun-raun Bukik Tanjung, ya kan? Itu gunonyo anak gadih. Menjaga kehormatan orang. Jan ditiru urang-urang lain tu, nak. Jan ditiru. Kalau anak gadih ndak pandai manjago diri, samo jo payuang tagajai pasak, indak ka kambang-kambang lai, kucuik buah lah mangguno. Payuang tu bisa dipakai manambah kambang, kan? Ah, kalau anak gadih lah rusak pergaulannyo, samo jo tuguang tagajai pasak. Indak ka kambang-kambang lai, kucuik ado alah ka gunono. Kelas duo SMA baru dek ndak mamikia pergaulan, ya kan? Pai bakemah baduo-duo ka bukik. Lah, harus baliak bakemah tu mutah-mutah. Ya kan? Sungai. Tapaso panikahan. Anak jantan ko kelas tigo baru SMA, alun mancari lai. Nan padusi kelas satu SMA, alun punyo mata pancarian. Adek nan lah manganduang nikah, 3 bulan sudah nikah, lai anak padusi tu, yo, dia namo Siska, siap sabalun kawin. Banyak jadi. Nan banamo Siska, maaf, Pak. Bukan sempat nak manyindir Siska dan itu. Ah, jadi, paliaro diri lah. Nan apak baco tadi, tanaman di ati. Ubek jariah palarai damam, sidingin tampa di kapalo. Dek sayang ka anak bundo kanduang ko, abih dagiang tulang dirawik. Ndak itu jalan. Asa lai salasai kuliah, bantiang dijua, kabau dijua, sawah dijua. Lah abih nan dia, nan jinak kito batingga. Ndak aia talang dipancuang, ndak ameh bungka diasah, ndak bareh atah dikisik. Baitu sayang ka anak. Untuk itu, ananda nan gadih-gadih, jan mangecewakan ati urang lain. Ndak dapek karajo, ndak baa, ya kan? Tapi jangan kecewakan orang tua dengan akhlak yang buruk. Ya kan? Ananda dalamilah, bahaso ananda tu bungo satangkai di alam. Ah, bungo satangkai tu katuju Bak ciek baunyo tu ndak salasai. Itu penghormatan mano, Pak? Ka niniak mamak, ka ulama, ka bundo kanduang, ka pemuda, ka pemuda. Masuak ka pangajian lai. Jan lalok dah. Ambo dari Muaro Labuah tadi tu, dek bajanji jo urang kampuang di Mancuang ko, iyo kan? Sudah salat subuah, kuliah subuah sabanta, tu makan soto, ambo santang Bukittinggi. Iyo kan? Ha, mangaji tadi di Musajik Mubarak, Tasiun, sampai kamari. Iyo kan? Jauah ambo kaja kamari tadi. Kabatulan taluang malam ini. Kalau bisuak, hari Kamih lah ka Rokan Hulu, sampai Jumaik, satu sudah tu ka Pekanbaru, sudah tu ka Surabaya. Qaf, ta, ain. Qaf, ta, ain. Qatta. Sarawa qatta. Sarawa sakaek. Lai taraso sakik inyo, alun lah diingek Zulekha, apo taraso sakik, Bu? Ibu jan sembarang mangecek. Kajadian no ndak saroman jo gunjiang ibu tu, no. Kono kan ado Yusuf, tanyo lah. Ibu alun sampai 5 minik maliek wajah no, putuih tangan ibu, ndak tahu ibu. Aden 20 tahun, Bu, ndak batapuak sabalah tangan, den no tanyo lah keno. Ado kanai ati keno, ado kanai ati keno. Cuma dek imannyo kuaik, kami indak malakukan nan salah-salah. Baa mangko gunjiang ibu bakalabiahan nan itu, ibu lah mamaafkan. Tapi jan dicubo lo ka lain nanti lah. Bisa lah mambaliak nan buruak jo nan baiak? Bisa. Bisa kalau awak amuah. Tapi kalau emosi nan di dulu, ya, tetap aja jago. Bakukuak yang batino putiah gagak nan itam, masuak dalam pagian nan ni, ndak ka den mau, Pak. Itu didih nan ka muko tu. Dah, saudara, ibu sudah saya beri maaf. Tapi jangan dilakukan seperti itu pada orang lain. Cukuplah saya. Tapi kalau ibu ingin ka masuak sarugo, kalau ado urang mampagunjiangan, ado urang mampitnah, Jazakumullahu khairan katsiran ya Ustaz. Semoga apa yang beliau sampaikan bermanfaat bagi kita dalam kehidupan sehari-hari. Amin, amin, ya rabbal alamin. Baiklah, saya sebagai pembawa acara mohon maaf apabila ada kesalahan. Billahi taufiq wa aqwamit thariq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum. Salam. Suku Caniago. Suku Caniago. Awak urang Kayu Tanjuang. Tingga di Jakarta. Tingga di Jakarta. Tapi awak acok mancari apak. Iya, betul. Ingin batamu. Iya, iya. Ingin batamu. Ya. Batamu kini, nampak urang asli dah. Sabanyak ko, salamo ko dangan, weh. Ya, betul. Awak pribadi. Ya. Banyak manfaat nan dapek. Ya, ya, ya. Di dalam itu, ucapkan terima kasih. Alhamdulillah. Tanggal 13 Januari pun ka Jakarta. Oh, urang rumah, urang baru ah. Urang baru, ya. Terima kasih banyak telah menyaksikan konten dokumentasi perjalanan Dabroyo Hendra di channel YouTube Virtual Kampung. Sehat dan sukses selalu untuk semua sahabat Dabroyo Hendra yang baik hati di mana pun berada.